Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Adventu hun sungah nipi lina ahi hi. Hih Adventu hun nipi li pen bangin kikhen hiam cih leh hope, peace, joy, love ci-in ah nam li-in kikhen in ah, lametna, nopsakna, lungnopna, tua khit teh itna ci-in ah kikhen in ah, khuaimei vak tawn li kivak in ah a kual in, tua khit teh tua pen a laizang ah khat kivak ding a, tua pen Christmas pawi ciangin ah a kivak ding ahi hi. Tua in ah tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho ahi zongin, Lai Siangtho masate en le hang, Lai Siangtho masa Isaiah a lian 7 a neu 10 panin ah 14na le lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 1 a neu 18 pan 24na sungah lametna i thupitna, upna i thupitna pen kicing takin ah i mu thei hi. Hih Lai Siangtho masa sungah en le hang, kumpi Ahaz in ah, amah pen David i suan, David i mun a la kumpi, Israel mite kumpi hi in ah, ama hun laitakin ah a galte in ah um cih ahih manin ah, amah in ah bangci hiam cih leh gal lel ding hi ta, gal tampite in ah amah a um cih ciangin lau in lunghimawh ta hi. Tua ahih manin ah kamsangpa Isaiah in ah Pasian i kamciamte phawk in ci-in ah thu a ngen ciang aman bangci hiam cih leh tua um nawn keng, na lamdang gen in cih teh tua na lamdangte zong um nawn keng ci-in ah na lamdang na ngen nawn lo hi. Tua bang um lo in a om ciangin ah kamsangpa Isaiah in ah bangci hiam cih leh amah in ah Pasian i kamciamte amah khia ngen kik in ah na lamdang lak veve a, tua sungah nungak khat ngai in tapa a nei ding a, a min pen Jesu phuak ding hi. Tua in ah Emmanuel kici ding hi, eite tawh omkhawm Pasian kici ding hi ci-in ah, hih Israel minamte in ah Pasian kamciam a tangtun nading thu na lamdang na lak veve hi. Tua khit ciangin ah hih Mate a lian 1 a neu 18na pan 24na sung zongah Topa Jesu a pian ding zia, Joseph tawh zuthawl a kipiasa hi in ah, ahi zongin ah Joseph in mak sawm cih bangin a omnate ahi zongin, Topa Jesu suah nading Emmanuel a pian nading, a min Jesu phuak ding ci-in ah tua a kigenna teng hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua in ah hih in ah bang theisak hiam cih leh promise ci-in ah Pasian kamciam, Pasian in ah Israel mite tungah minampi kong suaksak ding hi, kong honkhia ding hi ci-in ah a na gen. Galte khut sung pan suahtakna ngah ding, leitung pan hi ta leh pumpi, kha, taksa, lungsim, tawntung nuntakna, Kanaan gam a cih, tu-in ah vantung gam hi ta. Israel mite Egypt gam panin ah Kanaan gamah a puak nading, tuate khempeuh pen Pasian in a na genkhol hi in ah, tuate a kamciamte pen tu-in ah Topa sung pai ciang a tangtung hi. Tua ahih manin ah hih eite in i etteh dingin ah kua hiam? Abraham i etteh huai hi. Pasian tawh kikamciam in ah, nang in tapa na nei ding hi, suan le khak na nei ding hi, leitung bup ah a kizel ding hi ci-in a gen hi. Uphuai lo hi, Abraham kum tawh kituak. Ahi hangin ah amah in ah lungkia lo in um tentan ahih manin tua Pasian i kamciamnate na tangtung hi. Tua ahih manin ah tuni eite bang theisak nuam hiam cih leh a uphuai lo thute sung panin ah upna i neih nading, upna kip i neih nading hong theisak hi. Tua khit ciangin ah hih Roman a lian 4 a neu 18na sungah en le hang, tua sungah Abraham in ah Pasian i kamciamte um tentan ahih manin amah pen minam khempeuhte i pa in ah na kiciamteh hi ci hi. Upna i thupitna a piang thei lo ding, tu-in ah Joseph adingin zong lamdang mahmah. Amah tawh zuthawl a kipiasa nungak khat pen naupai cih pen amah in ah manuam ta hi. Tua ahih manin ah leitungah i up dingte haksatna, zetna thuak i cih ciangin ah i upmawh loh pipi na hong pian ciangin ah haksa kisa hi. Ahi zongin ah tuate sungah upna nei-a i hanciam ding Pasian in deih hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni i upnate i kisittel ding kisam hi. A uphuai lo thute panin ah upna i neih dingin ah Pasian in sam hi. Lungkia lo in ah a tawntung upna nei ding. Tuni in ah ei Khristiante zong i nuntaknate Pasian kamciamte, na nu na pa zahtak in, a nu le pa zahtakte thupha ngah ding cihte ahi zongin, midangte tawh itna a neite in itna ngah ding ahi zongin, na vawh bangin na at ding hi cihte ahi zongin, hihte pen i up tawntung ding hi napi in khat veve ki-um lo in ah, Nang tua kibawl ding na ut bang midangte tawh na bawl in a cihte kimangngilh thei hi. Midangte tawh kisimmawh nuam, kibawlsia nuam, a hiang en bawlsiat na i thuak ding ki-ut lo cih bangin ah i Khristian nuntaknate om hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in hong theisak hi. Tua khit teh sawma khat piakna ahi zongin piakkhiatnate pia semsem leng nei semsem ding. Pia in hong dim ding hi, hong ze-et un ci-in ah Topa Jesu in ah eite hong sam hi. Ahi zongin ah eite in ah khat veivei ciangin ah upna nei lo in ah i upnate pen hih Ahab kumpipa in ah Pasian um nawn keng, na lamdang zong ngen nawn kei ning a cih bangin ah khat veivei ciangin ah i lungkiat hun ciangin ah tua bang om thei hi. Ahi zongin tua bang hun ciangin ah tuni Lai Siangtho phawkin hih Abraham i a upnate etteh in ah Pasian in ah a kamciamte hong ciampel ngei lo hi ci hi. Topa Jesu mahmah in kei in thuman thutak ka hi ci hi. Tua ahih manin Pasian in a kamciamte ciampel ngei lo ahih manin tuni hih Adventu hun nipi lina sungah i mawhnate kisik kikin Pasian kamciamte um in ah zui in ah i nuntakpih ding kisam hi. Lametna i neih tawntung ding kisam hi. Upna i neih ding kisam a, lungkia lo in ah upna neih lehang Pasian in ah a kamciamte pen a hun hun in ah hong tangtungsak hi cih phawk ciat ni. Tua manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah eite in ah Pasian in ciampel ngei lo hi, a kamciamte tangtungsak takpi hi cih phawkin Topa Jesu hong suahnate phawkin ah eite in ah i nuntaknate sungah Pasian kammalte i zuih zawh nangin hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.